ba tele baso banangi balonji bangumu ya tujomba to tele 50 mwakulu wa chiruba kola ini anishai ji baji bakanja kono fesha maluba mubulana bucham no na se katifile nku ngumu yetu mu ituri bisalu ni mijimu nyeo biafinganyi mu chenzelo balongi bafinganyi mutula safanyi mafa masala ya boro bablu ba itunga ko mata mamano ko jolo musalala kumpala kwantombo jivuke buma kuvandura jitala musombero abantu ni kuluseke ku banfu mbalombodi bachifumwe chiba dibigala bela lubila kulibene jitongo bani mwa bon suju muna bantu babi oyeko bafunda kudimbura matati mu mianda ya juwana nyimjenda kana ja bantu bintu ya munda mwa itonga kongo mwa takasolonyi nikal chaba kufweka mushinga ku Kongo wa kuchibanda banda badibikala bajabana kutwaje kujilolo jalelweji kasolonyi nchikali chaba kumbuka ku binunu makumi asatu kafweka mu binunu makumi abijini ndambu mulu yilo akushughulisha mwenendo wa Felix Antoine Sekechilombo wa kushefefe jenda kana ja bantu ni bintu bya mkufwekesha kwa bintu mushinga wa kulongolele bene jitunga sombelu bulana buchama bwa ngumu yetu kolai ni anyishahidi sangana musangelo njakun sana babu ni kumpala usani ni babinji mini mushinga telenet bwa kumvoni kulonda ngumu ya tujo meto tele 50 mwakulu wa chiliba tuikanglai ni mwandu rumwika lutangila kulama kwa bantu ni bintu ya mochifu minu cha Ituri kuluseke ku tumani shaibu wani jenda kana ja bantu ni bintu ya bu jato adiji bunge nda mushinga bwatu adjika midimu ya mbula matadi ya kahonyi balongi bafinga ni mutu lasa fanyi mafa masalai ya mkolo babili beto ya koma zamano kujulo musalala kumpala kwa banto mbojini baluishi baito ya koma ate midimu ya lunketu lununku luke baga bana mwana mbika libi kwa tamunju mbiakana badibika laba shatika bwane kuluseke kakwena kabidi bimvundu na shibika sinasha bajiba sofweisha bana baito ya koma ata bakuba shekile bwane mwabonsu jumuna bantu babi nda kufalu kasalonsu uyekaba funda kumidimu ya mbula matadi bena lunketu lununku luke baga bana mwana masara kwa walubi baito ya koma ata fofa mwana mpulushi bwalu mujimu wakulama kwa bantu mujimu urumwikala utuangaja bena jitu ya koma ata bonsu basanga teta mwanda mukwabu ke urumwikala utambula muchifuminu cha Kasai Oriental muchimenga cha mujima ya banel bakushinta diminu matala nyeu mafutulo mushinga kudibena Service National dijindantunga mulongo wampeta isatumikunza makaya Lieutenant General Jean-Pierre Kasson Kabuika mukushikuluja mwenenu wa Felix Antoine Sekechilombo nyeu baika kangula nzubu ya kufana kwa matala badibika basharika bwani matala mabudika kumbujima inangana chikondo chiyaka la wabanda mushinga nyeu ba ufutulo mushinga jikenga ni kujukwanya mukampo nyakabaja amanyi badika baibe bakumana kuiba bana bakasa Orientala mfolanga mukufana kwa matala na shatu londai muchimenga cha mbujimai jisankanji tompo komba fakumona mushindu ji matala a Service National malu kufutula mushinga wa matala muchifuminu cha Kasai Oriental tujinu nkweu mushindu cha bakwa janga muchisalu chidibika laba bikele ni kanyanya kuluseke ku Service National nyeu mukangula nzubu ya matala mundu bamuna binji jimbemu mijita mikala nkweu bwa kufanyisha bana baitunja kwa mata bibika basombelo kuluseke ku matala kumushinga muhutula jija chikemu jifila kudi Felix Antoine Sekechilombo jakijile lunge nyindi menshi kudijina tunga mlongo wampetisa tumikuza makaya ki Lieutenant General Jean-Pierre Kasson Kabuika uji mufile jija chikemu bwani batwaje kupana matala ara munai mujiji sanka jitompo komba munyoyi ya bana baitunja kwa mata basombela muchifuminu cha Kasai Oriental bele 3 kilo amazitenta kudi Felix Antoine Sekechilombo bele kabidi 3 kilo amazitenta kudi Jean-Pierre Kasson Kabuika bele kabidi 353 kilo kudi bene lui bakuba Service National bakena tulu bwakushukuluja mwenenu wa Felix Antoine Sekechilombo hadi bitangila lui bakulu aitunga Kongo wa mungalata kuluseke ku kanyama kasese kena ulala nasha mijimu mitompo komba kuluseke ku butukuni munya nanga ya jisebele ja malaba bwa kwa kijila matala mumushindu wani lusulonsu chifuminu cha Kasai Central cha Kasai Oriental kachipangi matala nasha ni chenze jechi nchufu ishaka bidi aba bavu bafanyisha bantu matala kumushinga mkola badibika babikiri ni mbajamani bachirika bidi ninzaji kumpala kwa busumbi bwa matala abana bakasa Oriental nasha badibika la bato Felix Antoine Sekechilombo nyama kumiko Jean-Pierre Kasson Kabuika bwa kutunga mijimwei bambani bikala nunkwe matukonsu kimona jitonga Kongo amangalata kusanka yoyi
jenda kanaja bantu ni bintu byabu munda mwachimenga chikulu cha chisasa nanga chitunga cha Kongo mwata cha kuchibanda banda nyeba dibigala bashirika bwani kasololonyi nikikala ni chapo wakufweka mushinga kutwaje kuiba mulolo waitu kujalelo eji ji jachike mu jifila kudi banfu mbalombori bajitunga bwakushikuluje ni kufefesha jenda kanaja bantu ni bintu byabu ni kufwekesha bintu mushinga blon sola mwenenu wa Felix Antoine Sekechilombo bwakulongolele bene chitunga cha Kongo mwata sombelu kuba kebele chakuja kuba kebele chakunwa jifweka ja kasolonye ji badibigala bashirika bwani nikikala chabakumbuka mu binunu makumyasa tukafweka katangila binunu makumyabi ni kuishi kibwa akumuna mwa kufinga ja tutsekuni mimwemo chisola kaja mumyoyi ya bana baitu ya Kongo mwanata blon sola mulai mufila kudi Felix Antoine Sekechilombo dibiga babigilini peuple d'abord bwani mwana waitu ya Kongo mwanata amuna mwakwela kukasoloni mukajendela ndela uja mpompi jilenga mumushindu wa kushikulisha mkontone numulenga wabugenda mushinga nikufinga jetu mimwemwa ni tuseku mumyoyi ya bangenda mushinga baitu ya Kongo wa mungalata Fambelu fa mikalu ya jitunga jetu tujinu mkweu mujitunga ja Madagascar kulusekeku tumeshaibwani bena chinta nyeu badibikala balomba mwanda wa kumuna wa kufwekesha mchiluinji mukushadika ni kulongolola kwa muyuki wa jumvwangana fankachi fa Angeline Rajoelina urumuikala mfumulomboji wa Madagascar ujumuikala ukeba jitalala wajadi kibwani fanyi mahamana kushadi kavulambeji mfiamu fya mungu wasabu gerenga bidibijinga mpindia kulongolola mesa amuyuki ikancha bakumusombesha kompara kwa bena chinta baitonga ja Madagascar bwakukeba kwa kwele jinu kwa kwele jikala bwakufingaja jitalana bulonga ma munda mwajitonga ja Madagascar ni tufinga na munda mwajitonga ja Kongo wa mungalata ni mwanda wa majilu Patrice Kitebi uhumuikala mena wakala mutu mibonu mkweo kwa kakunzu mwomekela jilo belela jampetu ya kutula anyi finance voka bidu mwikala nukwe muko ataka bidi bulomboji bwa FPI munda mwajitonga ja Kongo mwalata Patrice Kitebi wafingaji anyi mawenda kwa mukelenga kutuaja makelela au mafingaja fanyi mafamatu kumulongolongo avuyumwikala mutachishibo bikola ni jisama anyi bubeji bwa mubiji tumesha bwani Patrice Kitebi kena kabidiko kunasha mufingaja anyi mawenda kwa mukelenga eyoa bawetu tuwa sanka ni tuwa sikila yabo alama tulureno lujadika kungumu ya tujomba tuwa tele 50 mumwakulu uachiluba ya lelu tumenyina ya pachi ntona tulijai ka Josha mu Ituri kulama kwa bantu ni bintu byabu jitalala njeji jafinganyi musombelu wa bantu katataka balongi bafinganyi mutulasa ni bene mujimu ya mulamatadi batu ya mujimu yabu bangenda mushinga baka mujimu yabu yajifanyinu fanyi mafajitala jibana kufingana ni bulonga musombelu wa bantu bajibele lubile lomba bana baitonja kwa mata kulusekeku wakutonona jisu kujabana mukujabaka wakufunda mutu mubionsu mubyanza bya mulamatadi nana mijimu ya lonketu nunkulu kebagaba mwana jenda kana ja bantu ni bintu byabu kasoloni nikalcha kwa kufweka ku Afrika wa jitunga ja Kongo mata ja kuchibanda banda baribika labashadi kabwani mbona mataji mufile jija chike mbwani kutwaje kujidolo ja lelo eji bena pompi bamuncha bakufwekesha kasoloni kumbuka kubinu bisatu katangila kubinu bibijini kuishi muluji la kushukulisha mwenenu wa Felix Antoine Sekechilombo libika babigini peuple d'abord wa kufwekesha jenda kana ja bantu ni bintu byabu kufwekesha bintu mushinga balumani bakaji toa sanka ni toa sakidilai bwa lama tuluenu ku tujomba toa tele 50 mwakulu wa chiba no shala ibile. Le monde change. Les temps paraissent incertains. Ce que l'on entend est souvent différent de ce que l'on voit. Alors, nous recherchons la vérité. Quand on ne rencontre qu'une partie de l'histoire, nous perdons confiance. À temps des crises, nos rêves, nos espoirs et nos souhaits d'un avenir meilleur dépendent d'une presse libre. Sur Télé 50, nous vous importons les nouvelles que les gens prennent les risques de voir. Nous connectons le monde et l'unissons à la vérité. Télé 50. Télé
Tele50, kioo cha bara la Afrika na cha dunia. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tele50 inashimama na kutetea maadili na utajiri wa bara la Afrika. Tunaunga mkono taasisi za Kongo huku tukisherehekea utamaduni wetu, uzalendo na kujitolea kwetu kwa demokrasia. Chini ya mkurugenzi mkuu wa kituo cha habari na televisheni Jean-Marie Kasamba, tunakupa jukwaa linaloakisi utajiri na utofauti wa bara letu la Afrika. Jiunge nasi kwenye safari hiyo hiyo kupitia maadili ambayo yataunganisha na hadithi zinazotutia moyo za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na za dunia. Tele50, sauti yako, mustakabali wetu. Tele50, simplement congolais. Sur le plateau de Télé50. Le temps de faire un point sur l'actualité, c'est bien sûr la liste des léopards qui disputeront bien évidemment les éliminatoires de la CAN 2025, déjà contre la Guinée et l'Éthiopie. Une liste avec pas beaucoup de modifications, avec de nouveaux. La signature qui compte est celle de la FECOFA et du ministère des Sports. Même si le ministère ne signe pas, si la FECOFA seulement signe, au niveau des instances internationales, cette situation a de la valeur. Écoutez, on a un sérieux problème. Lequel? Notre sérieux problème, c'est notamment le basketball dames qui a longtemps, à une certaine période, à une certaine époque, porté l'image du basketball de la République démocratique Congo qui a flanché. Qui a vraiment, qui est en train de descendre comme pas possible. À une certaine époque, c'est nous qui serions en train de faire peur. Les individus, certaines personnes devraient devenir redevables envers d'autres. Il suffit de voir même la Fédération congolaise de football est redevable. Mais on a juste entendu parler qu'il y a les redevables envers certaines personnes, même dans le membre de COGES. D'après mes sources, on m'a dit qu'il avait la lettre, mais il devait sortir la lettre, et finalement il ne pouvait pas remplacer. Chaque jour, suivez les grandes émissions d'actualité. En exclusivité sur Télé50. Télé50, simplement congolais. Na matumaini yetu kwamba uhali njema. Karibu na tena katika jukwaa letu la idhaa ya Kiswahili. Tutangaza kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa ni vichwa vya habari. Wakati ni kwamba mji wa Kinshasa, waziri wa uchumi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Daniel Mkoko Samba asifia kazi zake baada ya dola kushuka bei nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nchini Madagascar ni kwamba Rais Andry Rajoelina kutana makundi ya Gen Z hivi leo, ambapo amezungumza nao siku chache baada ya mtafaruku kutanda kwenye kanda hilo na kumweka askari jeshi kwa waziri mkuu huko Antananarivo. Na ifuatayo ni taarifa kamili ya habari. Matangazo yetu yanzie kuhusu bei ya dola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri anayehusika na uchumi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Daniel Mkoko Samba amesifia kazi zake, akiomba hata hivyo makampuni ya vocha kukikushusha sana bei ya vocha DRC. Fuateni. Waziri anayehusika na sera za uchumi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mkoko Samba aliweza kutubia kuhusu kushuka kwa bidhaa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akisifia shughuli zake za kushuka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yalitangazwa hapo jana Oktoba 7, 2025 kwenye runinga Top Congo. Daniel Mkoko Samba, waziri mkuu naibu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayehusika na uchumi, kutangaza hadharani kuwepo na kushuka kwa vitu kwenye masoko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkoko Samba ameomba hata hivyo makampuni ya tovuti manake na ujisha vocha kutuliza vile bei kulingana na kanuni za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwapatia masaa machache na kutangaza kuwa alikuwa amehariria. Mkoko Samba ambaye ni waziri wa sera ya uchumi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametoa hayo kutokana na kushuka kwa bei ya dola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiendelea kusifia kazi zake kama waziri wa uchumi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tangu rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi achukue madaraka tangu muhula wake wa kwanza, bei ya dola imeshuka tiriri hadi wengine wakibadili sarafu ya dola kwa 28,000 za franc congolais hapa mjini Kinshasa, lakini kwenye supermarket bei ya dola ikiwa ingali juu, akiomba hata hivyo wahudumu wa mashirika na makampuni ya vocha ya mitandao ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushusha bei hiyo. Haya yanajiri kwa Mkoko Samba amesema bei ya mafuta ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia imeshuka kwa zipatazo franc congolais zipatazo 300. Tukibaki kwenye sekta ya kushuka kwa bei ya dola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika majimbo mengine nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi bei kama Kinshasa, raia wanaendelea kuchukua roho zao mikononi wakiomba serikali ya DRC basi kwa kodozia jicho. Hivi msukuma mbunge mchaguliwa wa maeneo ya Mombasa ikiwa ni pamoja na Ezekiel Barnabas kumuitisha Daniel Mkoko Samba aje azungumzie kuhusu bei hiyo ambayo inaendelea kuathiri raia kanda la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumekutana naye na amezungumza kwamba kumeisha juma moja tangu dola ilishuka bei. Dola ilikuwa mu 2085 na inashuka mu 2040. Sasa ambayo tunajuta sana ni ile ambayo dola inashuka lakini vitu havishuke bei. Mchele inabaki mbei yake, maharagwe inabaki mbei yake, nyama inabaki mbei yake, sikre inabaki mbei yake, sima inabaki mbei yake. Na nzo unaona population inapoteza. Sake ya sima yenyewe ilikuwa nauzana na 45,000 francs inabaki mu 45,000 francs. Yenyewe ilikuwa valeur ya $13 inakuwa valeur ya $18. Nzo inacha ninasema ministre ule ambaye anahusika na mambo ya bei, yaani ministre wa ekonomi nationale, tunamuitisha kwa Assemblée nationale akuye aeleze juu ya nini wakati yenye dolari inashuka hapendi kuongea na wa commerçant na wengine wa ministre ili vitu vishuke bei. Ya pili, amefaa nini comme démarche yenye inapashwa acha vitu binashuka? Eske ameongea na wengine wa ministre? Eske amekamata barua fulani? Aje ajieleze. Mradi yetu haiko kusema tusikilize tu maongezi ya ministre. Mradi yetu iko tuone dola kushuka kati ya bei ya vitu. Ule mama ambaye iko Ingbokolo, ule mama ambaye iko Nyanya, ule mama ambaye iko Lolwa, mama ambaye iko Biakato, Lwemba, aone vitu vimeshuka sababu dolari imeshuka. Dolari haizi endelea kushuka kwa jina, haizi endelea kushuka kwa kifaransa, haizi endelea kushuka ndani ya mabiro, lakini ndani ya commerce, ndani ya soko ile dola haishuke. Ndio maana tulikuja kwa Assemblée nationale, tu déposer question orale avec débat au maulizo zengi kwa ministre wa ekonomi, na tuko nafaa suivi, tunane na president, tunane na mkubwa wa bureau d'études ili ile maulizo zipangiliwe siku yenye tutafaa débat kwa Assemblée. Asante sana Ezekiel Barnabas. Wakati huo ni kwamba wakimbizi ikiwa meza mazungumzo inaandaliwa Doha na baada ya Washington, je, mkutano utafanyika? Je, kupeana wakimbizi kutafanyika kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, hasa kati ya AFC na Kinshasa? Kurejesha nyumbani kwa wakimbizi ni miongoni mwa mambo 7 muhimu yaliyokubaliwa kwenye mkataba wa Washington kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na serikali ya Kigali kusaidia kuleta amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini makubaliano haya yameonekana yamefeli. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Rwanda na waasi wa M23 wanapaswa kuhakikisha kuwa wakimbizi wote wanakuwa salama na wanarejelea katika nchi walizotokea kwa hiari na kwa amani. Namna utekelezwaji wa swala hilo bado linasalia tata kwenye meza mazungumzo ya Doha, hasa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23, lakini pia kati ya Kigali na Kinshasa. Kwanza kuna swali la idadi ya wakimbizi wanaotakiwa kurudi nyumbani na kuachiliwa huru. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, Rwanda inahifadhi wakimbizi wapatao 1137 waliokimbia machafuko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi, ambapo 80,000 ni Wakongomani.
Changamoto kubwa kwa serikali ya DRC ni kuwatambua wakimbizi hao na inaendelea kusisitiza kuwa haina takwimu kamili. Jambo lingine ni kwamba kamati maalum ya kushughulikia namna wakimbizi hao watakaorejeshwa katika nchi zao haijaandaliwa. Mwishoni, swala lingine tata ni msimamo wa serikali ya Kinshasa inayoongozwa na Rais Tshisekedi kwa wakimbizi hao hawezi kurejeshwa katika maeneo ambayo bado yana vita na wanaweza kurejea tu baada ya mkataba wa mwisho kupatikana na vita kusitishwa kabisa kwenye kanda hilo. Hii ni changamoto kabisa. Na wakati huu waziri anayehusika na ulinzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kabongo Mdiavita yuko magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Kitona ambapo amekwenda kuwapa morali askari jeshi. Fuateni. Makamu waziri mkuu waziri wa ulinzi wa kitaifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na umri wa vetera akiwa katika Mwanda jimboni Kongo Central, ujumbe wa ukaguzi wa askari ambao wako kwenye kituo cha jeshi la Kitona amekwenda kuitazama. Metregi Kabongo Mdiavita alikuwa na maelezo mafupi mbele ya naibu mkuu wa wafanyakazi aliyesimamia shughuli Jenerali mkuu Chaligonza Nduru Jacques. Alikuwa mbele ya maofisa wa jeshi kwa idadi halisi ya waajiriwa wapya ili kuimarisha wafanyakazi wa FARDC Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chaligonza aliwapa morali mbele ya waziri mkuu naibu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayeshughulikia sekta ya ulinzi wa DRC. Mkutano huu uliruhusu waziri mkuu na makamu kuwa na mstari wa jumla wa utendaji ubora na mafunzo yaliyopewa kwa waandikishaji wapya kwenye kambi ya wanajeshi. Kwa sauti kali, mkuu wa zana za utetezi alitoa maagizo ile ya kuanisha orodha kamili ya wafanyakazi wa kuandikishaji na hili katika kila jamii kama mazungumzo ya maadili iliyopangwa na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabongo Mdiavita alipochukua kauli asitiza kuwa umakini wenzi wa jeshi la kambi la msingi ya Kitona kwa ombi lao kwa ukarabati wa shule la msingi na sekondari ya kambi ya msingi kwenye kituo hicho. Tukiondoka pale Kitona, watazamie kuhusu bara la Afrika. Nchini Madagascar, baada ya siku nyingi za maandamano, vijana wa Gen Z bado hawajatulia. Wakati wa Rais Andry Rajoelina amekutana na vijana wa Gen Z leo juu ya kutandua huo mgogoro na kupata suluhu. Rais wa Madagascar Andry Rajoelina amesema anapanga kufanya mazungumzo ya kitaifa na makundi mbalimbali hivi leo. Hii baada ya waandamanaji vijana kumpa saa 48 kubali madai yao au wakaitisha maandamano ya kitaifa nchini humo. Amesema kuwa mazungumzo yaliyopangwa kufanyika mchana yalishirikisha viongozi wa kiroho, wanafunzi, wawakilishi wa vijana na makundi mengine. Jumatatu iliyopita, Rajoelina alimteua jenerali wa jeshi Rufini Fortuna Zafisambo kwa waziri mkuu mpya wa taifa hilo, wiki moja baada ya kuwafuta kazi mawaziri wake wote katika hatua ya kushughulikia malalamiko yaliyochochea maandamano ya Septemba 25. Hata hivyo, mabadiliko hayo hajawatuliza waandamanaji ambao awali waitokeza mitaani kulalamikia uhaba maji na umeme katika taifa hilo maskini barani Afrika, lakini sasa wanataka pia Rais Andry Rajoelina ajiuzulu. Tukiondoka Madagascar pale Antananarivo, tazamie Paris ikiwa marumbano, ikiwa mgogoro wa kisiasa umetanda baada ya Lecornu kujiuzulu. Basi ni kipi kinastahili hivi leo? Basi waziri mkuu aliweza kusikilizwa na Wafaransa wakisubiri kile kitakachotokea nchini Ufaransa. Waziri mkuu wa muda wa Ufaransa Sebastien Lecornu Jumatano hivi leo amesema kuwa uwezekano wa kuvunjwa kwa baraza la bunge la nchi hiyo ni mdogo kwa sasa baada ya kufanya mazungumzo na vyama tofauti vya kisiasa nchini humo. Lecornu amesema kuna nia pamoja na kupitisha bajeti kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Waziri mkuu huyo anasema atakutana na Rais Emmanuel Macron baadaye Jumatano kujadiliana kuhusu matokeo ya mazungumzo yake na vyama hivi vya kisiasa. Awali wakuu wa zamani na mwandalizi wake wakati mmoja Edouard Philippe akiwa amemtaka Rais Emmanuel Macron ajiuzulu pia. Philippe amesema uchaguzi nchini humo unastahili uandaliwe mara tu bajeti itakapopitishwa.
uchaguzi ufuatao nchini Ufaransa ambao mwanasiasa wa siasa kali za mrengo wa kulia Marine Le Pen anaona na nafasi nzuri zaidi kuchukua mamlaka ya kutarajiwa kufanyika mwaka wa 2027, huku Emmanuel Macron akiwa hawezi kugombea tena kiti cha urais na Philippe akiwa tayari atangazwa kuwa mgombea nchini Ufaransa. Ni taarifa ya Ufaransa naweka nanga kwa matangazo yetu ya jioni hivi leo. Hapa tena zilizopewa uzito wa juu. Wakati huo uchumi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waziri wa DRC Daniel Mukoko Samba asifia kazi zake baada ya dola kushuka bei, lakini mbunge Ezekiel Barnabas amemtaka kujibu kwenye baraza la bunge juu ya hali ya kupanda katika majimbo na mikoa ya DRC. Na rais wa Madagascar Andry Rajoelina amekutana vijana wa kundi la Gen Z hivi leo, ambapo ametaka suluhu baada ya marumbano kutanda katika Jamhuri ya Madagascar. Na hundo mwisho matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili tutangaza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kwa niaba ya chumba cha uhariri wa habari walioshiriki katika matangazo haya, kwa msalaziana kutakia kila laheri na Mwenyezi Mola awabariki. Alamsiki. Tele 50, kioo cha bara la Afrika na cha dunia. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tele 50 inashimama na kutetea maadili na utajiri wa bara la Afrika. Tunaunga mkono taasisi za Kongo huku tukisherehekea utamaduni wetu, uzalendo na kujitolea kwetu kwa demokrasia. Chini ya mkurugenzi mkuu wa kituo cha habari na televisheni Jean-Marie Kasamba, tunakupa jukwaa linaloakisi utajiri na utofauti wa bara letu la Afrika. Jiunge nasi kwenye safari hiyo hiyo kupitia maadili ambayo yataunganisha na hadithi zinazotutia moyo za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na za dunia. Tele 50, sauti yako, mustakabali wetu. Tele 50, simplement congolais. Sur le plateau de Télé 50. Le temps de faire un point sur l'actualité, c'est bien sûr la liste des léopards qui disputeront bien évidemment les éliminatoires de la CAN 2025, déjà contre la Guinée et l'Éthiopie. Une liste avec pas beaucoup de modifications, avec de nouveaux. La signature qui compte est celle de la FECOFA et du ministère des Sports. Même si le ministère ne signe pas, si la FECOFA seulement signe, au niveau des instances internationales, cette situation a de la valeur. Écoutez, on a un sérieux problème. Lesquels? Notre sérieux problème, c'est notamment le basketball dames qui a longtemps, à une certaine période, à une certaine époque, porté l'image du basketball de la République démocratique Congo qui a flanché. Qui est en train de descendre comme pas possible. À une certaine époque, c'est nous qui serions en train de faire peur. Les individus, certaines personnes devraient devenir redevables envers d'autres. Il suffit de voir même la Fédération congolaise de football est redevable. Mais c'est samedi, on a juste entendu parler qu'il est redevable envers certaines personnes, même dans le membre de COGEP. D'après mes sources, on m'a dit qu'il avait la lettre, mais il devait sortir la lettre, et finalement il ne pouvait pas remplacer. Chaque jour, suivez les grandes émissions d'actualité. En exclusivité sur Télé 50. Télé 50, simplement congolais. Le monde change. Les temps paraissent incertains. Ce que l'on entend est souvent différent de ce que l'on voit. Alors, nous recherchons la vérité. Quand on ne rencontre qu'une partie de l'histoire, nous perdons confiance. À temps des crises, nos rêves, nos espoirs et nos souhaits d'un avenir meilleur dépendent d'une presse libre. Sur Télé 50, nous vous importons les nouvelles que les gens prennent les risques de voir. Nous connectons le monde et l'unissons à la vérité. Télé 50, c'est l'actualité dans la totalité.
Sur le plateau de Télé 50. Le temps de faire un point sur l'actualité, c'est bien sûr la liste des léopards qui disputeront bien évidemment les éliminatoires de la CAN 2025, déjà contre la Guinée et l'Éthiopie. Une liste avec pas beaucoup de modifications, avec de nouveaux. La signature qui compte, c'est celle de la FECOFA et du ministère des Sports. Même si le ministère ne signe pas, si la FECOFA seulement signe, au niveau des instances internationales, cette situation a de la valeur. Écoutez, on a un sérieux problème. Lesquels? Notre sérieux problème, c'est notamment le basketball dames qui a longtemps, à une certaine période, à une certaine époque, porté l'image du basketball de la République démocratique Congo qui a flanchi, qui est en train de descendre comme pas possible. À une certaine époque, c'est nous qui serions en train de faire peur d'individus. Certaines personnes devraient devenir redevables envers d'autres. Il suffit de voir même la Fédération congolaise de football est redevable. Mais c'est Sambi, on a juste entendu parler qu'il est redevable envers certaines personnes. Même dans le membre de COGES, d'après mes sources, on m'a dit qu'il avait la lettre, mais il devait sortir la lettre. Kokile ambote batata ba mama bilandi ya bifikula ya Télé 50 ntango mefana samna kupesa beno yinda bantsang na ndinga ya Kikongo. Na inda bansango ya kokila kilumbu ya bubu ya ye betokeza bana kutubila dikano ya mbura matadi ya ikusaka na kutubila mana kilumbu ya mazono na ntumwa ketalaka mambo ya ekonomi na inametala dikano ya kukita ya ndalu ya maza ya ditoma na mfipa topi na kokila ya kilumbu ya bubu ya kilumbu ya tatu ya sabana. Na bantongo yankaka toetubila esti ya ntoto Congo Democratique na mutindu ya ye na kilumbu ya mazono pi mutindu bilumbu ya nyonso ndembama mekwiza na kuvutuka na badibwala ya chomia pikansenye wapikisika bankindu ya ngolo vuandaka kasiba mambu ya kumbeni mekwiza na kumanisa. Bantsang nanganda itina beto kina tabeto na ntoto ya France wapitokeza bana kutubila mambo metala politiki ya nchi yao mingi na mtindo ya ye bantu mwakina kuizaka na kusobama na dambo ya ntambo. Mbote na bino nyonso bilandi ya bifikola ya Télé 50 ya kele diaka kese mingi ya kutana bino na kokela kilumbu ya bubu ya isa muna kupesa bino bukufi topi inda bansang muza kutuba na dinga ya Kikongo bikato zibula ya una mambu metala dikanu ya imbura matadi ya ntoto Congo Democratique izaka na kutadisa na kilumbu ya mazono na nzila ya ntumwe ketalaka mambu ya ekonomi na nkumbu ya Daniel Mukoko Samba ya kuzaka na kutadisa eti ya kwiza na kubwa eti mambo metala ntalu ya maza ya ditoma kwiza na kukita na ndambo ya westi ya ntoto Congo Democratique dikanu ya kikwiza na kumoni kama na kulandakana mambo ya imbura matadi mekwiza na kusala samu na kukubika diaka mambo metala maza ya baditoma pi mbuta Daniel Mukoko Samba kwiza kana kutadiseti dikanu ya ukekwiza na kukota na kisalu na kilumbu ya bubu ya ye na ampipa. Na bansangu ya nkakantu mweke talaka mambu ya kubati la mambu tagika bombo mwa janvita kwizaka na kuningumuka na kizunga ya Congo Central wapikisika yandivwandaka na nzetolo ya kisalu na ndambu ya kitona samu na kutala mbote mambu metala kukubi kama ya mambu ya bamakesa ya ntoto Congo Democratique kulongoka na bawu pi mambu ya nkakankaka pinzetolo na yandike kwiza na kulandaka na ti na kukwenda na yande na ndambu ya port ya banana kuna na kizunga ya Congo Central samu na kukubikama ya mambu ya bamakesa. Okulandaka na nzeto na yande kisalu na bizunga ya ntoto Congo Democratique samu na kutala mambu metala kukubikama pikulongoka ya makesa intiba FARDC antu mweke talaka mambu ya kubatilama gika bombo mwa jamvita
nengumu kaka na kati ya Mbanza ya Mwanda na Kizunga ya Congo Central mingi na kitona ya ikele kisika yayi mambo kulongoka ya makese nti ba FARDC kikwizaka na kuvwanda Gikabombo mwaja mvita ntumwa ya mambo ya kubatila mayantoto Kongo Demokratiki kwendaka kutala pikumona mutindu yayi bamakesa impa yayi ikele na milongo ya ba FARDC kena kwiza na kuzaba kusala mambo ya kulongoka na bawu yandivandisa kama solo na bankubiki mambo piba mfumo ya ntwadu solo ya kisika yao ya kitona wapikisika yandiba kusaka mutindu mambo kena kwiza na kukubikama pi kusalema nene metala kulongoka ya makesa FARDC na ndambo yina ya inti Kongo Demokratiki katura yawo ntumwe mambo kubatila mayantoto Kongo Demokratiki Gikabombo mwaja mvita vwandaka makutu ya kuzibuka samu na kukuwa mambo ya ye bankento ya makesa inti ba FARDC ya ndambu ya Mwanda zabaka na kutubila yandi mingi na mutindu ya ye balombaka yandi kubongisa matopi kutungama ya bakalasi ya Kambaza lokola tata ya mbote ntumwa Gikabombo madiamvita pesaka kivuvu ya kutungama ya kisalu yawu ya kubanda kisalu ya kutunga kalasi yawu na manaka na yandi na ndie tolo kuna na Kizunga ya Congo Central mingi na ndambu ya Mwanda Gikabombo moja mvita kizaba na kulanda kana na ndie tolo na yandi na port ya Banana pi na kisika ya mbokila kan nkindu ya nyonso ikele samu na kukwiza na kusosa kuzaba mutindo yaye mambo makesa nti Kongo Demokratiki kizabaka na kukubikama pi kulongoka ya makesa ya impa na dibanza ya kubika diaka mbote mambo ya na bansangu ya kaka to tubiraka kama metala kubatila makasi ya ntangu yetu kuenda na ndambu ya isi antoto Kongo Demokratiki tamu na kutubila Kizunga ya Ituri wapirisika na manima ya bankindu ya Ivwandaka na Chomia pi kasenye mambo ya mvutukulu ya ndemba mamekuiza na kusalema pinkangu mevutukila kisalu na yau ya mambo metala kuzinga na mutindu ya ndembama na banima ya bankindu ya ngolo ya Ivwandaka na ndambu ina na beto na kati ya makesa inti ndimvuka ya bumbeni ya CRP pi mutindo ya ye makesa inti ba FARDC kuizaka na kununga ndimvuka ya bumbeni mekuiza na kusaleti ankangu mvutukila nzingulu na yao ya nkosu kilumbu na mutindo ya kufonakana Dona tatamana kutubila yau na Kizunga ya Congo Central inzo ya kinzonzi ikele na kubendana na mambo mingi na inametala ntwadu sulu na yau mpi nkakalankani mekuiza na kukotati na kunata kubikama kisalu ya mbuta papi mantezolo na manima ya kubendana pia kunuana eselema kana kilumbu ya mazono na kati ya inzo ya kinzonzi ya Kizunga ya Congo Central na kati ya bantu bidi ya nkangu papi mantezolo twadisi ya inzo ya kinzonzi ya Kizunga ya Congo Central na Keilandi na Yandi Joseph Salambi mezaba na kubenda nzoto na kubakaka dikanu ya kiduguka tusa na ntwadusulu ya inzo ya kinzonzi ya Congo Central nkoso muntu na ndambo pinantangu na Yandi mezaba na kusonika mukanda ya kukidiguka tusa na ntwadusulu ya inzo ya kinzonzi ya Kizunga ya Congo Central mbuta papi mantezolo pibantu ya nkaka ya bilo ya inzo ya kinzonzi Vwandaka na mukanda ya kulombama ya kukatusama na ntwadusulu ya inzo ya kinzonzi ya Kizunga ya Congo Central topi ya bameboki na luputu petition mukanda yau bakaka manzaka ya bantu bidi ya nkangu makumi zole na zole ya mvimba na ntangu yayi inzo ya kinzonzi ya Kizunga ya Congo Central mezaba na kuntwadisama na yayi bameboki na luputu birodage bilumbu yayi mambo kele ya kubendana pia kusiama NTTV nene metala ntwadu solo ya Kizunga ya Congo Central kulanda kanaka na bankindu topi kubendana yayi salimaka na kilumbu mazono wapikisika bantu bidi ya nkangu ya nkaka bakaka bisumbula na ntangu yayi ya kele birodage ndeke na kwiza na kuntwadisa inzo ya kinzonzi ya Kizunga ya Congo Central na kukubika kamambu samu na kusala bantodo na bilumbu kina kwiza samu na kupona bantu adisi ya impa ya inzo ya kinzonzi ya Kizunga ya Congo Central
Nabantangu Nanganda Yantoto Congo Démocratique Totubila Inti ya France wapi kisika mambo ya politiki mevwanda TTV kusobama ya bantumwa ya ntete kena kwiza na kulandakana ya mekuza kutula nkakarankani na mambo ya politiki piku nata mfumu ya inti ya France mbute Emmanuel Macron ya kulomba eti masolo kwiza na kuvwanda samu na kusangisa bangendu samu na kuvutula mulongo pindembama na kati ya politiki ya ntoto ya France. Elisabeth Borne, Gabriel Attal, Michel Barnier, François Bayrou, puis Sébastien Lecornu, Yaoukele, Bantu Mwantete Tanu Yaye, Intia Francia, Mezabana Kubaka, na Kimfumu ya Zole, Yambuta, Emmanuel Macron. Jambu yake na kuiza na kutadisa mutindo mambo ya politiki mekuiza nkuma na kakalankani ni metala Antoine Disulu yambu na matadi ya nchi yawo na mutindo yaye bantu moya ntete kina kuizaka na kulandakana kuzanga kusala ntangu ya yinda na manima ya kukatusama ya mbuta François Bayrou mfumu ya ntoto ya Francia Emmanuel Macron zabaka na kupona Sébastien Lecornu samu na kuntwadisama ya mbuna matadi ya nchi ya France nkasi inzo ya kinzonzi ya nchi yao mezaba na kutelemina mtwadusulu pimakanu ya mbuta Sébastien Lecornu kena kuiza na kubaka ya uyina na bilume katoa kolota buta Sébastien Lecornu kuizaka na kubaka dikanu ya ukidi kukatusa na kisika ntumo ya ntete na kusalaka kaka bilombo makumi zole na ntambwa di ya pamba ntangu ya mambo ya politiki ya Nabantangu ya inde ya inti ya France tumezaba na kusukisa inda bantangu ya kukila kilumbu ya bubu ya ye na ntwala ya bifikula ya tele 50 kasi na ntwala tozaba na kuvamba na bika tofutukila na bonkufi. Na kukila kilumbu ya bubu ya ye na inametala bantangu na ndinga ya Kikongo tumezaba na kutubila dikanu ya mbura matadi ya kukitisama ya ntalo ya maza ya ditoma kubana pipa topi na kukila ya kilumbu ya bubu ya kilumbu ya tatu ya sabana. Na bantangu ya nkaka tutubila kamputukulu ya ndemba mampi ya nzingulu na ndemba mampi na nufuvamu ya nkangu ya badibwala ya chomi ampi ya kasenye wapikisika ya mekuza kubakama na Ituri wapi bankindu ya ngolo vuandaka pikulunga ya makesa inti ba FRDC mekuza na kusali tinkangu kuiza na kutukila ndemba mampi mzingu na mtinu na mefonakana. Bantangu na nganda inti na tarabeto na toto ya France watu kumaka choso na mutindo mambo ya politiki ya inti ya mekuza na kuta na kakalankani mingi na mutindo ya yibandumo ya ntete na kubizaka na kusoba na bantangu ufioti. Yabandaka kiesi kuvana ntwala bifikula ya tele 50 na kokila ya kilumbu ya bubu ya isa muna kupesa beno bantangu na ndinga ya Kikongo. Beno bikana mbote na kulandaka manaka ya tele 50. Tele 50 kio cha bara la Afrika na cha dunia. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tele 50 inashimama na kutetea maadili na utajiri wa bara la Afrika. Tunaunga mkono taasisi za Kongo huku tukisherehekea utamaduni wetu, uzalendo na kujitolea kwetu kwa demokrasia. Chini mkurugenzi mkuu wa kituo cha habari na televisheni Jean-Marie Kasamba, tunakupa jukwaa linaloakisi utajiri na utofauti wa bara letu la Afrika. Jiunge nasi kwenye safari hiyo hiyo kupitia maadili ambayo yataunganisha na hadithi zinazotutia moyo za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na za dunia. Misato la moya poso na bokula kabanso bosengo mbongo ba ekipa bolandi basango abiso lokute lingala ya mboya buzindu bongo na buzindu sika tondo bokusha basango.
Omambi matali bongo penza engumba mokonzi Kinshasa Congo Central pe biteni bike boye ba tetalo ya molangi moko ya mafuta mimilika kabongo tambwisa mituka mikoleka bongo penza kokita na mitango mike to pe basi bongo penza kotalisa misolo ya ekolo Congo Démocratique wa bongo maloba Daniel Mukoko Samba da bongo ntoma ya bolandeli bongo mambi matali bongo penza bobombi okati ya ekolo Congo Démocratique sango momosi bongo kotalisa mamokoleka bongo ko jwa mapenza mwalelo nde bokiti ya mafuta mamokoleka bongo ko salema na ekolo Madagascar boyeba tata mokondu Andri Rajolina si bongo penza ko bengisa likita lioko na ba bilenge po ya bolandeli bongo mambi matali bongo lolenge kan makamaiki moko leka bongo penza ko tambola te masolo ya bosombitini makanso bongo mambi matali bongo association ya ba bilenge moko leka bongo na ndiamandi ya tali bongo ntoki pe ba pandisango obolandeli bongo mambi maike po ya bosilisi bitumba mosaki bongo ko joma to pe bozangi boyokani ongambo na bakambi mbote pebe bola musangwa biso olokote lingala tofunga lokasa ya basangwa biso na bolobil bongo mambi matali bongo sango mwemotalisi bongo o mambi matali bongo bobombi okati ekolo Congo Démocratique to pe ekonomi lopoto Daniel Mukoko Samba ntoma ya bolandeli mambi matali bongo bobombi okati ya ekolo mabiso asi bongo penza kotalisa ite na ba zone ouest nyonso kotanga penza engumba mokonzi Kinshasa etuka ya Congo Central ape biteni bike mafuta mimilika kabongo kotambwisa mituka mikoleka bongo penza kokita na motango ya tuku mibale to penkama mibale na tuku motoba na dibwa lokola mosibo kotalisama oyo ezalaki bongo na motango kama mibale na tuku dibwa na dibwa na yango mafuta misusu bengi bongo gazo ya koleka bongo kokita na motango tuku mibale na motoba na mwambe oyo ezalaki bongo na motango tuku mibale nkama mibale na tuku mwambe na dibwa na yango asibongo kotalisa ete misami yango mikoleka bongo penza ko banda awa na mwalelo misato ya butosi bongo penza kotalisa maeposo na etando mobimba ya ekolo Congo Démocratique na ngambo ya zone ouest lokwa basibongo kotalisa ngumba mokonzi Kinshasa etuka ya Congo Central pe ba biteni bike Daniel Mukoko Samba talisi bongo penza ezali bongo moko ya mambi matali bongo bokiti ya misolo ya bayi Amerika wengi bongo dollar na yango nde mozali bongo moko ya ba makoki mwemiko likabongo sala ete biloko na bawenzemo likabongo kokita zaki bongo na masolo na ba entrepreneur lokola ba talisi bongo bateki ba likabongo la ndia mambi matali bongo mombongo puya bokeli boso pintumbwa ya ekolo Congo Démocratique totika likaka o mambi matali bongo bokiti ya misolo ya bayi Amerika okati ekola biso pe biloko bike masolo ya ngoto pe maloba mwemoko leka bongo penza sango mwango molobisi bongo bayi politiki bayi kenda kisato jomi bongo na mwamboka prince pengi wa bongo penza moko balobeli ya lisanga la muka ongambo ya ba Martin Fayulu Madidi mokambia lisanga adede Congo limbola bayimboka banso ba ko leka bongo kolanda biso o mambi matali bongo bokiti ya misolo ya bayi Amerika tope dollar lopoto bino ngambo ya batelemeli sango momosi bongo ko yamba yango lolengeni na kati ya lamuka pe ya ADD Congo tobundaka mingi pete to ya dollar ekita tosuetaka mingi ete franc congolais monnaie nationale oyo elakisaka santé ya ekonomi ezala stable face ya dollar pambate ba congolais banso bafutamaka na franc kasi pona kosomba eloko to pona ko voyager bakendaka koluka dollar mais lolenge dollar ekiti brutalement lokola moto akobela tension et occasionner perte ya pouvoir d'achat ya ba population na biso et fait perdre bango mwa économie na bango ya pasi pe etrouble ba commerçant ya mike na ba population oyo ba zalaki préparé te l'état pe apesi biso ba explication claire te lolenge nini dollar ekiti lokola manga elongwe likolo ya nzete. En réalité, régime ya Félix Tshisekedi est recourir na ba mécanisme économique moko frauduleux
pe cynique. Régime oyo eboyi kofuta ba agent ya l'État na tango esengeli. Yango moni ba retard ya ba paiement ba salaire ya ba fonctionnaire. Régime Félix Tshisekedi est bloqué non seulement les foutu ya ba agent à l'État, mais aussi frais de fonctionnement ya ba institution. Pour être ba créer rareté ya franc congolais na marché. Sika bino ngambo ya batelemeni ni bozali bongo kosenga na mbola matari ya ekolo Congo démocratique po Mambi Matali bongo bokiti ya misolo na Lumbango moyo o biloko na bawenze mosibongo penza kokita lolenge mosibongo kolongo banati. Lolenge nini dollar ekiti na Lumbango kasi biloko na bawenze na ba makashini e aliko kitate. Entre temps Congolais oa na mwa $10 na ye aokenda ko changer boye à perdre 3000 francs. Oya zali na mwa $100 akei ko changer na lemba à perdre 30,000 francs. Alors que le futi na bango e alaka moke. Gouvernement ni responsabilité na ye a créer spéculation. Taux d'échange et comme une application moko à géométrie variable. Okay na Gombe ba pesio na 26. Oye na Ngaba ba pesio na 24. Oye na Barumbu ba pesio na 25. Ezali ko créer doute, spéculation. Ba agent économique, ba commerçant mike pe population, ba komona ba revenu na bango bentena bango ko bunga lokola mungwa na kati ya mai e ali malamu te. Yangwa de Congo pe lamuka esengi na l'État ya Congo ba stabiliser franc congolais face au dollar et ali malamu kasi ba créer faux do bango ba créer été pambate to monete les Matondo mingi Prince Penge Molobeli ya baili sangala muka tuje bongo onzela singa mondele uto ngumba mokonzi Kinshasa pepa ya talisi bongo Mambi Matali bongo bokiti ya misolo ya bayi Amerika to ju bongo lokasa po boki bongo ne tuka ya Congo Central mingi penzana ngumba Moanda territoire mingi penzana itini ya kitona wa pepa igi kabombo moja mvita wa bongo penza ntome bulandili Mambi Matali bongo bobundeli ya ekolo Congo démocratique ya kei bongo ko solola na bayi mapinga babilenge basi bongo komiko tsana kacha mapinga ya ekolo Congo démocratique FARDC po ya bolandeli bongo Mambi Matali bongo botei maboko simbisi na mapinga ekolo abiso po ya bobundi na bosisi bitumba moto si bongo jomana yango monyele ya ekolo Congo démocratique bopesi boyebi na ba mapinga ya bana bake ya babilenge lolenge bokoleka bongo mona babilili basi bongo komiko tsana mapinga ekolo Congo démocratique sika ezali bongo moko ndingisa moyegika bombo asi bongo kekutala bongo na kitona lolenge bakoleka bongo pesa bango boyebi na bakambi pe ala musibongo makanisma bango na botali seta ko lekabongo mikotisa po ya bolandeli bongo Mambi Maya sololi bongo na basi ya bapulusu ala kiete ba ko lekabongo tongela bango etelo moko pe misala miango mikoleka bongo kofongwama na mikolo mikie Totskalika kane tuka ya Congo Central wapepa yimbilinga mbilinga moseki bongo kosale manandako ya bakemi biko ya tuka mai na mikolo mibale mosi bongo koleka to jomi bongo nzela isinga mondele na moko ya bayi baseki bongo kotisa lokasa babengi bongo pétitionnaire lopoto poya boko isi bongo papi matezolo to jomi bongo la mwamboka Manyanga Jif Gabriel wapepa ina nzela isinga mondele limbola bayimboka banso bako anda biso bino bayi boseki bongo kotisa lokasa ya boko isi penza papi matezolo sango yango musibo kolandela malenge ni pe bokomi wapi po ya Mambi Mai biso ba pétitionnaire tozali 22 to sepela kite na lolenge président vice-président bazali kotambusa ensemble na biso d'abord na o etali population parce que population tuni bozo bunda makamu na bino bi makamu na biso to komaki komona bakomi kokanga biso munoko ya koloba oyo to bengi na lopoto ba mention soko kotisi question ba meli yango ba boyi yango ba créer bino incidentiel donc moyen o poursuivre zate to mituni question lolenge population atinda biso eza ya kolobela ye to koloba lisusu nini nazwa la kisanga imoko honorable Diouf Manyanga Elia Matadi na kotisaka le 22 mai ce qui na bosani te ou le 27 mai
une question écrite oyo il ko bien sa ministre ya intérieur pour na ko discuter na makambo o etali insécurité avant ko eyinda makasi na province ngai na kotsaki yango parce que senga ki nakata mention wana ou bien question wana ko benga pe ba maire de la ville ko benga pe ba administrateur concerné ko fa ensemble na ba général na ba commandant ya ville to solo la to tuna nini yango ekomi parce que koma kitina 19h les kamo le kaki na matadi na winner ba ina ba minduki ba ibi mbongo ekomi tina 16h très longtemps à Wakakawa na 18h na ngambo ya pont maréchal 18h baiko yiba batumbongo baiko kanga batu ko bote ba téléphone et comme na ba couper de route zongi les sous makasi ba meli question wana tilelo ba notifia penalité bolo nani les sous akotsa ki les sous honorable Kabango ya kotsa pour la sécurité routière mama soko comme ko tambula na nzela Kishasa Matadi ekomi kosambela ya tango nyonso osala voyage ko benko banga accident komi ozo bate yo muzozo tambo msusu bien o ezali bosul elekeli bino mituka ko baluka ko tutana ko kuya ba surcharge nyonso wana ndeko Kabango pa kotisaki poete to solo yango to luka ba mesure na biso ya province na biso esengeli batu balanda mais ba melaki yango alors yango to mona ki lekaki to ke na gestion ya biso ya ba député mama to kangi makambo ebele vraiment opacité ya ndenge ya gestion sika lolenge bosibongo penza kosepela ete bilomo mosibongo kweya bosepeli bango banso baleka bongo zonga penza na kubuvandi lokola bakemibe ko nyonso na sika bukambi pamba te bakambi bongo na lolenge molongo banite toke même na ndeko moko abelaki makasi ndeko Bilitunga honorable to baki non bandeko sengeli bazongela na pour tout ba total match na likolo ba kobeta lisusu te toluka bato mosusu yango mona kitongo to kotsaki ba eko sala bitumba babundi na biso te bitumba babundi bango moko na bakiti babambi bato bakiti wana mususu na kubambelo ke kweye ezokisi ye moko akoseli moninga na yeke achaki ye mulangi biso kuna ekota kate papa Bilitunga alingaki alokota telefone kweki ndeko wana mususu George honorable député ayeko bamba mesa na misu nazo mona boy mesa na mutu wane komi règlement de compte bien ndenge nini ba député babundi nazali ko loba yango Kongo meyo kanga ba député babundi te tofanda kitimia tuzali kozela directeur ya administration ya kota président Matezolo a séquestré dans ta bureau ezaki prévu to contre 10h30 13 12h40 comme ça ba séquestré na bureau nde ba ko sala ba makelele biso kakate babandi ko buka soko tikali wana babambi eloko même honorable Kumoyo oyo élu chef coutumier copté ya Songololo azana makola kubuka makoleza ko déranger ba kipe à terre ngote même honorable Levier azana infirmité na ye eli na biso ya Mbanzangungu ba kipe ya ngote ko bamba kaka de segrek to bimaki to fandaki to telaki o etel ba article to bengaki pe ba kondi to bitela o komeli biso. Et étant donné que bon notre règlement est clair, faut délocaliser place, to délocaliser ki yango, to memi yango na mairie ya Matadi, lobe leka ki malamu, to fandisa ki bureau d'âge à travers règlement na biso, article 30, et pesa ki loningisa na bureau d'âge ekota à travers azalaki parce que bango se bakoya ki directeur ya ensemble. Et les lots ko placer tu es examiner ma pétition na ko examiner ma pétition non déjà na butu bakotaki na butu Matondo mingi mwamboka Juif Manyanga Gabriel Mukemibeko ya ituka ya Kongo Central apona mabongo na etini ya Matadi wa pepa ya talisi bongo mbinga musaki bongo leka kuna na ituka bango yelokola moko ya babokoti silokasa topi ba pétitionnaire to du bongo lokasa ya bikolo bya Afrika po ko isa binote na ekolo Madagascar na sima mbinga musaki bongo tama pe tata mokonjandri Rajolina si bongo kotia penza ntume ya mbo ya sika mwamboka
Fortina Raphaël koleka bongo Rifin ngaki bongo lobangai oyo akoleka bongo penza kolandela mambi matali bongo lokula antome ya mbopo ya botei bongo makambo nyonso na molongo pe bola musibongo bopesi likia na babilenge na yango azaki bongo la masolo moko na babilenge ya tukame ya ekolo mabango ngaki bongo lobangai po bolandeli bongo mambi matali bongo mambi ya bolandeli penza ntoki pe bokoti bongo kati ya bopalangantisi sango to pe journalisme olopoto pe boyibulenge kalma kamaike moleka bongo vanda po ya bosilisi mbilinga onte ya ekolo ya bango yambo ya bosukso songo soto lengela ki poasonga bisolo kote ya lingala sikato bila bongo lokasa ya liwapo ya kwesa binote ya weibongo penza na sima ya bokono ya tango molai mwamboka Patrice Kite biada ki bongo ntuma ya kala ya bulandel bongo mambi materi bongo misolo kati ya Congo Démocratique asala ki bongo penza na Augustin Matata Polo Mapon lokola ntuma ya yambo ya Congo Démocratique pe Daniel Mukoko Samba wapepai bango basato bazaki bongo bai basia ki bongo simba penza ngwende ya bokonzi ya misolo kati ya ekolo ya biso basaki bongo mambi matali bongo troika po abotali solonge kani baleka bongo kolandela mambi matali bongo misolo ekolo ya biso moleka bongo tombwa pe kokende bongo liboso bolandela mambi matali bongo bofuti baimboka onzela ndako ya bobombi misolo to pe banki lopoto ezaki bongo moko ya baye Patrice Kitebi azaki bongo lokola moko to me bolandela mambi matali bongo misolo kati ya ekolo ya biso asiaki bongo salo kati ya ekolo Congo Démocratique sika mwenzo to mayi mojomi bongo ndako ya malili yambo ya bozeli matanga itandwa 50 longola mokamba biso Jean-Michel Samba to kaboli bongo mawana libota ya ntome yambo ya kala to pia ntome kala ya bolande mambi matali bongo misolo kati ya biso Patrice Kitebi sango mwende kaboli bongo mema soto lenge ya kipwa sango biso kote lingala baibanso bojo ki biso nzela sika bondo bokusho basango Omambi matali bongo bobombi to pe ekonomi lopoto we bateteni ya zone ouest engumba mokonzi Kinshasa Congo Central misolo mosi bongo penza kokita mafuta ya botambwisi mituko kati ekolo Congo Démocratique mosi bongo kokita penza na motango moke moseki bongo komata na yango motalisa mi bongo molelo nde mokoleka bongo kokota na misala Daniel Mukoko Samba ndasi bongo kotalisa bongo mambi mai ne kolo Madagascar na sima mbinga museki bongo ko sale matata mokonjandri Pajolina si bongo penza ko sangisa babilenge po ya bolandel bongo mambi matali bongo penza bozon sikimia bosoroli makamaike mamkoki bongo ko tumbola ekolo moyen na sima ya mbinga museki bongo ko tsama matondo mingi na mbanso kusiki songonga pa bola ni basonga bisolo kuta lingala pe panso bojo ki bisonzela bokene mbango na njela ska monde na kubitaka bawe misato litorne tanda sekol litorno sele na bosundo bobeti bongo bana mboka Kongo tikutani bongo maloki kwa basango mususu olokuta lingala. Retrouvez toute l'actualité en continu sur www.tele50.cd.